dem fahe hawiru ayran ederkalun gowagen feeligen atoy jahime ahurenge firimiha ederkalun dekfa waran ufa kofiye adi bunye te ederkalun naki barkaatri beflaukan kavana dannate kavana tiya beflok baladiya fahun aharmen kirbo migengule bakari kariya kirfelan aharin goswa ajabe jahime mihira fennani e bakarin felunu kiruiyaye ehenna e bakarin aharmena fudewara kirufati libeni kongatukun hayye kavana kommes tiya ederkalun rangala kame hitare mage hama ekkame nukuliyas wari hamaye aharin ehin kudin badaves paaname kavana rangala dannate yatim kudinge badadweriye ki kajange raskam pule den ere aharmen rekuleiru aharmenge eobara ro kujja eggotuka roeves nule aharin badalaer kujja onnani e darikadun badahattagen hira hire ahurimen fatis kula hindu ahuringe firimiha ahurinna dimaya bunye koba ahurin tiyei barkaatri darikadike nubulan heyje den awah datur kurama annate den fahe ahurmenge gafilage mihun gafila naga himar tammacha sawarwe datur koggen fahunne ahurmena datur erewni ekamaku irukolbes nuanis ahurin arain himar ma haruko duwegos gafilage kuriyan aragin duwan farafiye gafilage anhentakun ahurinna dimaya gowan farafuwe ei abu zuabuge kamanaye ahurmenna ekuga datur kurabare tiya himaru nikam madu kurabare tiyei fahe kamana mikolan ayru aragin himaru gane no heye den ahurin himaru madukuran lagana damalafa gwalime noneke mi hama ehimare ekambalun gwaliye tiyehim wiya tiya himaruga miyadu ajaib kamen eba hutte mihen gwaltana ahuringe himaru defaratan angawkagenfa ahurinna dimaya bunan frafiye aike ajaib kamet aye tiya ba mihun wani ghafil weginne timange brikati matiga wani kaakukan tiya ba mihunnan egenawaka tiyehen ekak wanikaka gwa halilewe nolunihe balaga timam maruefa oba mairus kilangi diruwa miha umuru digu kurebi mifada kantakattage hadiyatu gifanu riwa kurabwe den ahurin gad birun hanu inde jeyime den ahurmenge ratan ge jeyime e diuma fahu ahurmenge tadmadu hali filagos tiyagi kan as adi wakin ahurmenge bakaritaka ma ginaen kirueri geetere tanwaswe mihira gaggotun ahuringe gega wani barkaatiri darikade hukan qawmuge mihunan engi mashhur wejje mihaka nuwata suipaka bayye jehunas ahuringe geedoran ayes ahurin gaatuga bunigin e darikajunge appulu biswa hadan farafuwe fae e darikajunge kirufadu hippewunge duwasta kamgavi diyaharu hamawandin e duwahun anidduwa diyei barkaatiri kama baajwerikan kuriyara iturwamunne adiyus halimatu gifanuge kiban diwagen ve salamai sallallahu alaihi itur rasulullah gifanuge umur fulun demasfulu furiyam wi hindu rangala firuki wadagen fiye timmahuge terega teduwe wadagen fiye hataru mahuge terega bituga hippwagin hingoye fasmahuge terega emme rangalan hingoya fiye ammas furiham vitana wahakul dakwan patwa fiye nuamas furiham viiru duufuluge fasiha kamaeku komme wahakule dakwate dihamas viiru kudinna ekuga amaz fagganda dunigeswan badagannote eru ahuringe qawmuge emme tibeni e darikadunge macca qurban waha loebai kujunu werikamge adiyus halimat gifanuge kiban diwawigen be e darikadun timan kawnage arihuga hunne viiru iruge alikampada gada alikame komme duha koas e darikadunge arihuga ulefa dani kottiman kawna dikme mairus kalange rusulnabi abdullah ibn abbas ki kiban diwawigen be salamai sallallahu alaihi itu rasulullah gifanu halimat gifanuge arihuga hunnawa emme furtame dekki wahakulaki allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila mihim vidalu duhoge regandu dambaru matiballewan onnowafa vidaluwi la ilaha illa allah quddusan namatil uyunu warrahmanu la ta'khudhuhu sinatun wala nawm mifadainne mige fahuga ettiga appulu bisawni nama bismillahie vidaluwan fatwafi demfe salamai sallallahu alaihi itru kale gifanuge umur fulun diyaharu hamamu halimatu gifanu kale gifanage makkaya wadagannowan jihje amnatu gifanuge arihuga kommes bahanaye dakkage namos e darikajun adi geneveto bayare kiya ekamanaage qawmuge mihun ekamanaya wasiye kulowe halimatu gifanuge kiban diwagin be timan kamana ekale gifanage makkaya rujuawi hinduga ekale gifanu timan menge kariga adives duwas kolako hunnewama timan men emmenge dahivetikam bodukam amnatu gifanuge arihuga dannawa fiimoe adi enharu midarikajun algumenge gaasuga wahattawan fonubiya kiyettoy mi makkage balta ginakamu ves algundu birugane amnatu gifanu bidalwiye kamanatiya biruganna fadain ahuren ves birugane ehem bima kamana idarkalnagin rasa ruju'awma
ahrin bes ruhi jayime demfai halimatu gifanu detin duwak makkaga amnatu gifanuga arihuga innawafa e darkalunagin rata rujua wije adius halimatu gifanu kiban diwawagin be salamai sallallahu alaihi itu rasulullah gifanu bodfulu egin ad waswaruga kudin kulen tibe tantana nukuma wadagen ballawafa ekudin nai wakwe wadagen farbat takrai gasgaha sa fikur kurobam wadagen faye edduwa timan kawanaya vidalu wiye timan kaje gifanuge akhun duwaluga wani kontana uga hiye mitanga akhunne mi vidalu wi halimatu gifanuge befulunate miba mihunaki abdullah ye kiyunu kujjakai aaniyate kiyunu anhin kujjakai shimaye kiyunu anhin kujjakai mitin kudine mikudinaki ekkirumge faratun ituru kaje gifanuge akhunne halimatu gifanu diwakura bateti man kawana kuren ituru kaje gifanu ekudin duwal wani kontak he esima dannawa fime madarikal neve ekudin dani komme duwahakume algulmenge bakaritan hoyi heppate ekudin annani errege fatihu goswa anirre irakoluge ekaje gifanu vidal wije ahuren wes ekudina ekuga fonowa balate den ahuren ekaje gifanu ekaman amur dinima komme duwahakume ekaje gifanu ekudinna ekuga nokuma wadagin hawiru ima giya wadagin ulubani nikan ufa faagatikamge mikam mihen hutta edduwahaku menduru ganduga ahurenge dari wamrat birun telemum folemum romun heremun e mammaye e bappaye ahurmenge qurayshon hagi akhu kaje gifanuwa marafiye demwa dirihunwani korre ataku nuwaniye e huri hitamage bodu kamaye e kaje gifanuge badaluga magendiyanama wi kinhe e kaje gifanu nedduniyega mataku nuhunnaname kiya mibawatuge goeltaki gowa halelamun annam parafiye enage fahatun bakari hui heppa nikmati bi ehen kudintabes romun heremun hirafus nagafa awdete miyadan awaruge emmen emihe kuranti kame dukafa tibitanu nukugen fuwe ahuren sihigen duefa nukume khabaraki kobahe wifahe kiyenhe kiya roe heri gatumun ekudin bune fuwe timannamen emmen ettaniga tibba a mihe ku timammen emmenge vedun ekage fan jahaganigen odaku nujehi bimaku nujehi gos ew farbadu mechen arwagin udutile matin babagin banufuru falani e saharo ahriminga khaibwanete demfe ahurmen emmen hekudu kollagin duwe gos e farbadaga maccan aragin iru eka yegfanu hunnevi matiballagin hiniful wadwate demfe ahuren gos ifagin urtiriyalla debmaful demeduga bosdifa denneime madari kalyunna mi amagi janai hariyun qurbane dari kalyunna bi ketoy khabaraki kobatoy eka yegfanu vidal vijje khabar rangale timan ka yegfanu kudingi tirega hunnawani kon ati mihaku ekaku anikaka bunefiye mihuritae anikaku bunefiye tiye den anemmiha bunefiye avaskurma annate den eti mihon timan ka yegfanu nagaganigin mitana genas bawafa timan ka yegfanu ge banfulu faragin echen hodagin echen nere emihun gena fenakun doe saaf koffa ihu ettana lafa faralitan badda lafa ka yegfanu ge kibagawa shaytana ge bawaru miyotiye kiya kalu etikole dakka lafa etiba daniye timan ka yegfanaka tadufulai undagu ufulai noye halimatu gifanu bidaluwe den aharmen hayrambegin ka yegfanagin geedotan atu jeyimoy dinfaye e oruge mihun eki goggotam miwaaka dakkam farafuwe den ahurenge firkaje gifan bunu biye tiyei hama devana kamen none aharmen mihar tankole fasihaga tanoskon uletiwe adi midari kalunge rivetikama furihama kama ahure miule awatringe hasad verikamayo kabana den tiya dari kalun makkaya gengosla tiyafada bodu amanatu nokuma gannate den ahuren edar kalunnagen makkaya hinga jeyime amnatu gefanu ahurenna bidaluwiye dari kalun goyagen gosfa aharwes hamanuanis anikka goyagen tiya ai kiyebehe ahuren den neime dari kalun miharu kirfodu hippewme suttwala wa fiyaye miharu den bodfulu swejje ehem bigin kawana ajihuga behettuma goyagen aime ehenna edari kalun dukollafa diyuma kiwes algonduge hitakari kuladana kame ves none ekmak zamanuge afaettaka birugannaniye denfai amnatu gifanu zai zata wahakul dakwa zwaflu kurebun dunu kurabagin ahurennan ekkade wahaka wes denne vijje dannawafa ewahaka nimmumuga denneime mihira gotun algondu birugannames fetiye amnatu gifanu hinifulu adwafa vidaluwiye timan kawanage mi darikalunna medaku tiya zai zatwe kantakum birennete mi darikalunge khabarta kamanayabure bodukon engeni timan kamanayate den ekawna idarikalunnagen rakkawumge terega kantan hingi gotuge wahaka fulu ahurenna kiya deviye den ahuren idar kalun amnatu gifanu arihuga bahattafa idar kalunai wakiwo macca waran hitama kura haluga rata rujwa vijayime
Salamai Solali Iturake Gafanuge, Mematiful Furtama Faharu, Uruvevan Wahaka, Iturake Gafanuge, Kiban Rivagimba Gotuga, Mitanga, Mi Iswedia, Wahakavure, Itura Rivagimbe, Tionka Gafanu, F. Arbadag, Matiga, Baming, Terega, Hunaniko, Muri Avaruge Emming, Eki, Ekachaka, Anatam Fenodagin Fear. Air Bamihunge Emme Kuriga, Timanka Gafanuge, Kilmakana, Haredam Ade. Ekavana, Huri, Raif Kamike, Borkamai, Guadima. Timan Kajifan, Ariuga, Tibim Bonefue, Kajifanaki, Rangal, Vaifike, Maris Kajang, Rascam Fly, Kajang, Majaikatum, Kajifana, Vagi Vanity. Ikavana, Ahringe, Ekanivi, Dalfurta, Doe, Govadima, Eba Mion Timan Kajifana, Bonefue, Kajifani, Rangal, Ekanivi, Maris Kajang, Rascam Fly, Ekajang, Majaikatum, Kajifano, Ekanifilium of Bear. Ikavana, Yatim, Dalfly, Guadima, Emihum Bonefue, Kajifanaki, Rangal, Yatimike, Kajifana, Meduga, Ira, the Kuribi, Kame. Kajifanan Ingodagan Navanama, Kajifan Varang Fakuribi. Mihatana Daira, Emistakun as Farbad Machan, Aratiman Kajifanuge, Kilmakawanatiman Kajifan, the Kifie, Ekavana Guadia, Dalkalun, Dilduniega, Hunanikova, Fenigitai, then Duefa as Timan Kajifanuge, Gakolga, Hifagin Fear. Timan Kajifan, Ekamanagi, Urterega, Gangerus, Timan Kajifanuge, Engat Purani, Emihu Aterege. Ekamak Ebami Hunaka, Mibami Hunaku, Fenakamaka Nueve. Dentiman Kajifanavis Emihun Gaiboje. Dentiman Kajifan Sabaruga Wahaka Vidalu Ima, Emihun Bonafue, me Jinni Faratu, commerce, comic combis, Nangin, our Rangal Kahina Gata, me Darikadum Gendava and Native. Timan Kajifan, Vidalu Jaime, Tiabamihun, Tiabunaka, the Ibis Kame, Timan Kajifan, Kibaga Nueve, Timan Kajifan, Gunavanta, Tam Mihuri, M. Salamatune, Himioti, M. Rangalate, Ibis Bayanite. Timan Kajifan, Kilmakawanagi, Filkajum Harifa, Brinfie, Tiabami Hunagin, Hiranifa, Noane, Konga, Wahataking here, Tiabami Hunaka, Midakanu, Wahakutakai, Basfurtan, Emoni, Epidigan Valley, Vitkamifa, Nofene here. Ahoring Hitakun, Ahoring, Midakanu, Kibeku, Tiabuna, Zatu, Farwa and Huri, Evis coming wave. Before the Wahaka, Ahiruga, Ebamihun, Emming, Ebasui, Timan Kajifan was Ebamihun, Kahina, Dakalimate. Then Emihun Timan Kajifanagin, Emihunge Kahino Kaji Gata Gos, Timan Kajifan, Gavagatan, Emiha, Kiadin Ferafue, Emiha Timan Kajifan, Badafa, Emihuna Dimaya, Bonifiati Bamihun Nikan, Adu Maruko, Anga Himenko in Tibet, Tiabamihuna, Tiavi Gote, Engo Mikuja, Ma Boduane. Then a Kaji Timan Kajifanai, Sualti Kuran Ferafie, Timan Kajifan, a Kaji Gatua, Fetunis, Niala, Evahakulta Dekeomon, a Kaji from Magin as, Timan Kajifan, Gakroga, Hifaganigin, Gada Adum, Haledavagin Fie, Arbina, Anna, Bakamik, Bodukamai, Tiabamihun, Awas Awa Mikuja Maradate, Adi Mikuja, Ekuga, Avrimis Maradate, Latiai, Oza, Gandhi, Huako, Buname, Tiabamihun, Mikuja, Duko, Bahatagin, Mikuja, Fra, Frihama, Boduija, Amakatarun, Dim Badaliko, Tiabamihunai, Tiabamihun, Gebudi Gosko, Tiabamihun, Kantaka, Hilafwe, Tiabamihun, Duaku Nues, Aha, Tarig, Audina, Hifagin, Tiabamihun, Gatan, Atuidahute. Mihingo Altanati, Kajifan, Kirma, Kamana, Kuliaka, Due as, Ekalega Tuntiman Kajifan, Firkagin, Ekalega, Dimayan, Haledagin, Bonefie, Kalega, Nobakama, Majnun Kamaev, Kalegiaki, Tiabawa, Wakadaka, Ule, Mihokan Kurin, Engulu Namaka, Kalega, Matakwa Naimu. Kalega Maradene, Miho, Kalega Hodate, Ahuriven Naki, with the Kalum, Patul Kurani, Kimo, and Nonimu, then Emihun Timan Kajifanagin, Giang Joe. Migotan Hingon Timan Kajifan, Hipulgavis, Kuda beautiful Hinge, Edwahustre Fataging, at the other Danim, Timan Kajifan, Mematifulum Fataging, Banful Daning, Edwa Ebekalum, Iruva Levi, Asar Ebahure, Danai. Me Asar, Demihurum, Hikmataki, Ekantaki, Hikamikam Macha, Dadil Kurebume. Salamai Solalivi, Ituraka, Mematiful, Irubum, Eta Faharaka Takurarvi. Me Eterem Furtan Fare. Mifaraki, Ituraka, Hatikol, Ufedi, Bodful Wambi, Hinduga, Furihamakam Bodwe, Hipul Safugemba, Halkolga, Bodful Mataka, Irubifare. Devanai, Ituraka, Omurfulum, Dihavana Aharuga Terega, Nuata Vihivana Aharuga Terega, Irubumeke. Mivahaka Al Imam Ahmad Gifanu, Ubayubun Kawu Kiban Nai, Abu Hurairatu Gifanu Kiban, Joakurabafave. Ekan Hingi Kajifanu, Umurfulum, Dihavana Aharuga Kamai. Nuata Vihivana Aharuga Kamai Meduga, Mivahaka Rivakuri Bakerin Meduga, Hilafin Hutte. Fahe, Mifaharu Irum Hikmataki, Dihavana Aharuga Kama Vanama, Diha Araki Kudim Badikue,
تصرف فدماي غايفون ان دوسوره ادوسوruga adi wakin ituru kelege faanuge hippulu tohiru kuraba saaf kurebe dihi wana aharuga kama baanama edwaswaraki insana ufedi boduwe emihage shahwani yakumge baarta furihama wamun anna dwasware mikamataka alun kelege faanuge hippuluge tohirukam furihama kuraba saaf kurebume timmanai wahi bawaje bi duhuga irubumeke ei wahige burakam bawaga tuma kelege faanuge hippulu tanwas kuraba tayyar kurebumate hatarwanai mi'raj arawdage rega irubume ei erega edikodaage bolet wegemwa malakuti ajaibta dikodaage tuwan kelege faanuge hippulu sabit kurebumate salamai sallallahu ituru kelege faanagen halimat gefanum furtan fahar makkah badagen fa kelege faanagen ekonage rasa badagatuma fahu kelege faanum awige teriya nukma badagen fiya vidaganen as kelege faanan hiya kofe mikanta kelege faanu nabi kamagen fanu bijjama daanden demi hutte efahuga ekan kendije ekamak kelege faanu awiga hunnevies adi ehen ettige ayyiga hunnevies hiyani fole nuhore salamai sallallahu alaihi ituru kelege faanu khadijatu faana ikan balwagen hunnoaniko halimatu gefaanu kelege faanu ariha badagen neviye efaharu ekamnaya salis bakariyai lafrage hayen hati jamalai hadiyaya debiye adi ituru kelege faanu hunainu hangram kurbagen nasrai fataha dibi badagen ghanima muda baswan hunnoaniko halimatu gefaanu badagen neviye mifar wadagen nevi filkalunnai daddari kaw kambalunnai goyagen neve fay emihuna bara kame hittawa in'am debiye ekamana itinde wadagatuwan ituru kelege faanuge konful matin ellawa fawa ridakol nangwa fatura lebiye bikawattaka abu bakr gufaanu khalifa kamga ekamana makkaya wadagen fa kelege faanai baddaliyo wadagatuwan wadage do abu bakr gufaanu es konful matiga we ridakol faturu wafa ekamana bendebiye Umar Ghafanuge khalifa kamga Umar Ghafanus ekamna wadagatum hama ifadan kanta kurebiye al-allamat ibn al-athir kelege fanuge tarikhuga bunubiye halimat Ghafanun awharawi ekamnagi Umar fulun sateka inharuge tirege ekamnayai ekamnagi firikaljunai darin islam wi hunain hangrame fahuge halimat Ghafanuge darikambalun shimaye kiunu kamana hunain hangramaga hifevi hayyarwi mihunge tirega wiye edo mikamna goam fitiye tiwannayki tiba mihunge nabiyagi ukhtakime den islamunge mihun ekamana hifagin ituru kelege faanuge ariha genesfuwe ekamana denneviye emadas kejange rasulaye algonki kelege faanuge ukhtakime algon mihuri kelege faanuge din qabul koginne ehennamas algon alwis kurebeni toye hadis kurebiye kamanai timan kelege faanuge ukhtakamge alamatki kwahiye ekamana denneviye timan kamanai kelege faana kirfadu erwi halimat faanuge darikime alamatki edwa kelege faan timan kamanai burkati majjel lagin laveki yamun duwaniko kelege faan timange burkatiga da wadage tanige asar hadis sebautte den fahi ituru kelege faanu hiniwarna kuraba faawara kame hittawa ekamana qawmuge mihum minon kuribiye salamai sallallahu alaihi ituru kelege faanu tuppuri ruga kelege faanuge arihuga mi shimaye kiunu kamana dannawa ule lawtagu hitiren dibawigum ba takichki miye hadha akhul li lam talidhu ummi وليس من نسل أبي وعمي فأمه اللهم في من تمي أن اللويكي يا ربنا أبقي لنا محمدا حتى أراه يافعا وأمردا ثم أراه سيدا مسودا وكبت عاديه معا بالحسدا وعطه عزا يدوم سرمدا فتما دواغا إكليكم ومعني مي تيمانغ ما ميهاك بردن نوفن تيمانغ أخيكي adi timange bafaage nota bodu bebege daringi terem numewa akhimme adwa bodu kurevi kala koe iba swaminge rangala bodu kurwa kudingi tereng mi darikalum bodu kurwa faande anil lawaga ekligum wa maani adwa bodu kurevi kala koe ala menetteka mi muhammad gefanuge umurful damman dewe ikale gefanu landolu zuwanaka befa hunnoniko timan dekefma daandin lahatwan dewe adi ikale gefanuge adawe terinna hasad weringe emmen balikurwa abada demihunane izzetiri kamen kelege faana devandeve al-allamatul azdi kelege faanuge tarikhuga bunubate maris kajange ekamnage dua hadaha riwetkon ijaba kurwafiye mishimaye kiunu kamnaye ki ituru kelege faanuge etan hadise riwa kurbi bekamajike ekamnage kibain abdullah ibn jaafar etan hadise riwa kurbi fa halimat ge faana ekamnage firikajunna ekamnage darikolon eta bayaka ashab bekalunge tirega gina danna bekalun adad kurwa fawe mihatana bibabuge tarjamani muniye dengoti timmana babe
أي باب وفاة أمه صلى الله عليه وسلم سلاماي صلى الله عليه إتروك لغفانه ما كمجن أوهاروي واهك ننجب بابه ما رسكلان رسول لبي عبد الله بن عباس كبين زهري رواك ربه سلاماي صلى الله عليه إتر رسول الله غفانه عمر فلون آهر فريهم ويجهيندو إكالي غفانه ما كمجن آمنة غفانه إكالي غفانه مدينة يبداغن فيه يبداغن نبي عبد الله غفانه قبر فلا زيارة كورب مته إكواناغ أليوغا آمنة يكيونو أنهنا كديه دين فاي إكوانا عبد المطلب غفانه ما فرق بربيبين كمغاوي نجار وانهاغ ميهونغ غاتوغا إبرنغ ضيافتوغا مستوس باندين إنما فيه سلاماي صلى الله عليه إتروك غفان مدينة هجرة وداغتما فهو إفهر وداغن تبه إلوغ واقفو دكوه حديث كربه تيوانك غفانه ما كوانا تيوانك غفاناغن فابا وداغن إنوي مهيرا غيغاوه تيوانك غفانه فتوان دسفل كربي نجار داري عديغ دارينغ والغاوه إدواك يهودينغ ميهون تكين آس تيوانك غفانه بلافا إكاك وانكاكب منيه مي أمتو نبي آئے میرا سکی کلی غفانو ہجرے وڈاگن نوانے رسے ابو نعیم روا کربیے سلامای صلی اللہ علیہ وسلم اتر کلی غفانو حدیث کربیے یہودین کے میہن آس تمن کلی غفانو کے علی ہن تمن کلی غفانو کے نمفرو کے واہک اہا اڑے تمن کلی غفانو امیہن نم ودالوے دیوم دین امیہن එකක් අනිකක මියේ කියමු හංගා දේ එමිහුන් තිමන් කලි ගෆානාගෙන් උලේ වරුන් තිමන් කලි ගෆානුගේ මෑකවන බිරුෆුලස් ගෙන්ජි කහලේ දෙන් තිමන් කලි ගෆානුගේ මෑකවන තිමන් කලි ගෆානාගෙන් මක්කාය දතුරු කුරබාෆා වඩාගෙන් අබ්වායේ කියුන මන්සිල්ගා අවහාර වෙජේ ඒරු එකමනාගේ උමර් ෆුලුන් විහි අහර් ෆුලේ අදිවස් අබූ නුඅයිම් රිවා කුරබියේ අස්මා බින්ත් රුහුම්ගේ මෑකවනාගේ කිබෙන් zuhri ඉමාම් කලි ගෆානුගේ صح سند روا كربه اكمنا بدالوي امنت غفانون اوهاروي آياس كمفروغا تيمن كمنا امنت غفانون حال كول بيجمن اريوغا اونيمه اوهاروي دو حال كول ور دربي فهم افارك لوفلو هلوباجي بيرو اكمناغي داريكلون اكمناغي استرفروغا كاريغا هنوانيكو ديكوراگين فيه ايرو كدي غفانون عمر فروم وي فسار فلي هنواني نيكل لندولكو ريويت كولنوي اكدي غفانون مون فول بلدوافا امنت غفانون مي لين حد واجن بدارويه بارك فيك الله من غلامي يا ابن الذي من حومة الحمام نجا بعون الملك العلام فودي غداة الضرب بالسهام بمئتين من إبل سوام إن صح ما أبصرت في المنام فأنت مبعوث إلى الأنام تبعث في الحل وفي الحرام تبعث بالتحقيق والإسلام دين أبيك البر إبراهام فالله أنهاك عن الأصنام ألا تواليها مع الأقوام ملمغا إكليجم ومعوني دل كلمك كباغا ما رسكلانك بركات لبانته إيه ما بيجم وميهاك درياه إيه ما ميهكي ميهاك جانم ما رسكلانك كبيا قربان مان جهي إكمام دفحاج بجيون دوغ هندون كلانك إيه تريوانت كمون رنگلو جمل کی ترين ستيك جمل ميهاك جانو کے بدل وا قربان بيجين إكمون سلام بميهاي أهرين هو فينوغا دوغ غيت صحابين بني بيجا داري كلوني ميستكون كي غاتا رسول كماگين فونوبينه بيكايك حرم كي تريسا حرم بيروگين باها تنتنا رسول كماگين داري كلون فونوبه هوتيو تنتت كارور كوربماي اسلام ديناگين داري كلون فونوبه هوتيو ادينا كي داري كلونگه هيوگين با بفاكلني ابراهيم غفارونگه دينه فهمارس كجانگه داري كلون බුදුතව කිබෑන් නහි කුරබාපාවේ මියුලේ මිස්තකුන්නා එකවකින් එබුතක වේකන් දීගින් දරිකලු නොලෝ ආෆ්‍රිකමේ දෙම්ෆේ මිලින් හුට්ටවාෆා එකෝනා විදාළුවියේ දිරිජේ කොම්මේ එච්චකි මර්වානේ එච්චකේ ආ කොම්මේ එච්චකි බවවානේ එච්චකේ කොම්මේ බොඩු එච්චකි විස් ෆනාවි දානේ එච්චකේ අහුරෙන් මි මර්වණියේ අහුරෙන්ගේ නන් දෙමිහුන් නවුට්ටේ අහුරෙන් විහි තෝහිරු එගෙන්බා ගොතිග්ග මතින් තෝහිරු එගෙන්බා දරිකලිකේ දෙන් එකෝනා වහාර විජේ එකෝනාගේ මච්ච ජින්නින් ඉතාමා ගලින්කියා روي ولكن اسمانو بيهون يونو تكتي بيهون كيبان ديواغين بي الامام جلال الدين السيوطي رحمه الله مكلي غفانو كيبان نقول كرباغين العلامه الزرقاني مكلي غفانو مواهب شرحغا امنت غفانو اوهاربي هندو ايدالوي لين نانگنيم فهغا بنوبيه اكوناغي كيبان هيغاغين امي وسفولتكي اكوناي اكونت كمن هيكويگين اني بيكمدو كماي مدوا كندليگين با وسفولتايكي فهي كونا إبراهيم غفانو دينو غواك نانگن نوافيه ادي كونا داريكلون ارفري مارس كلاي كيبين اسلام ديناگي ميستكون غاتا فنوبينه واهك نانگن نوافيه
adi edari kajunna buddhakai gabe wadagin ulubun nahi kurwafiye fahe tawhidaki minon den ehen ichikige aike tawhidaki kalak wodigin wakaman i'tirafwe ikadaange ilahwanta kamasa ikadaange kibe sharikaku nuwakaman iqrarwe ikadaange nuha kibekan alukanta kulawmun durwe gatume fahe dinen neti oi jahiliya zamaniga tawhiduge sifa sabituman adi kafir kam miyak bariyewe gatuman mimin war fude miye ituru kantattaka benum wahoti dina kaagin rasul bekaleku bayaku meda fonu wewnu ma fahuge fa erun ebe kaleku rasul kan sabituma eku ebe kaleku maras kilage kiban genne viha kam qabul ko quran enge viha kam ko nahi kuri viha kam kun duruwegin hurumuge macca mihage din sahawun hutti huride migoy matin kantan huriru jahiliya zamanuga marwediya komme mihaki kafirke nubune wehutte mihini jahiliya zamanuga wes kitame bayaku ekawanta kaman hekiwe kadaagi kibe tedwerigen tibuwe mihin nuani kiyebehe kalak worigen bakan engumai kalakuge ekkawantakan insanunan engumaki nabi be kalum fonubuge maccekan hutti huri kamen noneve ekami fitratuege matin egen onna kamake nabi be kalkai nula no egen vefa onna kamaki deen beduwe ganigin deenan ulene magutake Raisalamai sallallahu alaihi ituru kalege faanuge maakambalun dekwadagin gina wegemwa mu'jizat takai e zamanuge kahinuge kibain ekawna esevi gina wegemwa khabar takai mikan kam ekamnage yaqin kam mani adi wakin ituru wefe salamai sallallahu alaihi ituru kalege faanuge bafa kalun abdullah ge faanai kafa kalun abdul muttalib ge faanai mibe kalunna ituru kalege faanuge khabar tan ege wadagen fa wani ebe kalunge hippuluga dinai medugayai rasul kama meduga evve shakkin onnane hisabaka noneve e zamanuga tibi kahinunna tawratai injilge danna be kalunge kibain ituru kalege faanuge khabartak ebe kalunna eta gotakun engi bayan befawe ibawatu eta gina wahagtak gina gina siratuga lievgen be eterin midia wahakwe abu nuaymai bayhaqiyai debe kalun riwakure biye baburunge asu yaman kal salame kurabagin himyar wanhage ذي يزن رسكفانو ذلك يزن سيف رسكفانو يمن كراغي تختن يسوداغتو مفاور كم تهنيا كيومك عربيين امين رسكفانو فاوان برو دورما دام فرافوه بكنت بي سلاماي صلاه لبي يترك يغفانو عمر فرو ديوان اهرو تريغه فاي ببرو يمن كراغي مچ ويركن كلي حديها اهروه افوغا سيف رسكفانو اموناي هنگرام كربا رسكن هيپوا يمن كر سلامي كربيما mikamge ufalga farai faratun di arabinge tirega qurayshon hage mihunge tirenves jamaatige mihun diyawwe miba mihunge tirega abdul muttalib ge fanai abdul shams ge dari umayyatai abdullah ibn jad'anai abdul uzza ge dari asadai zuhrat ge dari abdul manaf ge dari wahbai abdul dar ge dari qusayai mifada ma mis mihun ve fahe miba mihun diyumun miba mihun ge wahaka khabar rasgifan ge aliga denni je rasgifanu wadaage mani yaman karage sanage gaslu zahabe kiye gandwaruge mi gandwaruge bittahuga hunnani gomasturi mulafaye miba mihun rasgifanu ge ariha gendewnu iru rasgifanu innevi ratunanun hadafawa takhtige rasgifanu ge istajfuge matiga ranun hada jawahirun akkan erigemba taajek behettigembe waat kakufuluge kurimecha dikkurevigemba digu kandiyen ote rasgifanu ge abakolo oti ranai jawahirun akkan erife mi takhtuge waykana faratuga himyar wanghage kudi kudi raskaluntakai wazirunta ran rihige gondi gondiga majlis kogen tibuwe fay mi darbarak quraish wanghage bodum wanumun me ba mihunak ranun hedifawa gonisa behettije mi ba mihun mi gondisauga idindifa abdul muttalib ge fanum fummagi tedwe wadagin adab ta'zim ada kurba raskifanai bas denne yomang izna edi wadagin fiye raskifanu vidalwiye kajege fanaki rasras kajunge arihuga wahaka dekkewaruge marun terikan huri mihukkamga wani wiya wahaka dekkewman izna debwa fime abdul muttalib gafanu vidalwiye hamakatwarum maras kajanga manikfan mativir wegimwa mahallaka labwafiye e mai bigimwa ras gifane manikfanu raskamge gahaki ege gofta digwegimwa ege aslata bodeti wegimwa gahikamga ekajanga labwafiye manikfanaki arbinge emmenki wantiriwa adi arbinge emmenge ras gifane komme bodukamigga emacca buro wewen huri arabinge tambumiya altakun komme biruweri kamiga salamen hoduman annam bi hiyawasaki manikfaanu me manikfaanu ge matifurun iswediya rastas kajunni nohano heoigemwa mai bigimwa rastas kajunne manikfaanaki rastas kajunge heo kamagin faskura bafawa heo khalifa welike manikfaanu fada beflak faskura bafa wadaginne rastas kajunge namfurutaki duwahak uidane ecche none
e beflaku iswedia kabafa kaleki manikfanun kamga vejje beflaku namflaki dire bane echinnume numme algumen naki marus kajange alam fulge ahul verinne eswaminge gefla khidmet kuran etanga ule baku mihunni moe algumen nak kulliyakam manikfana dimaya sihi delo boduwegen mi aadewunu kami algumen arbinge emmenge macce jifawa hitama manikfanuge sababu marus kajange fillivi kamai meduga vi ufawirikamge bodukame fahe algumen naki uhavirikamga fawampru durumge barkal divigatuman abe akime hitamwiri kamiga ta'ziya kiyumaka nuwata jehunu musibatuka meduga adehe dennewmaka kurmakili ibe akime noni moye marus kajange manikfanuge umurfulu damwa izzetirikan uful lawanete dendas gifanu vidaluye tiya wahaga deki ma mihage namaki koba bawe ekali gifanu denneviye mimihaki hashim ge dari abdul muttalib das gifanu vidaluye tiyai aharbenge ukhtage dari kaluntaye abdul muttalib gifanu denneviye adehe tiya vidaluyi basfuluge makkama tiyakamge sharaf algunda wani dibigenne danne das gifanu mi vidaluyi basfuluge murad flaki abdul muttalib gifanu ge makkama laki madinage khazraj wanhage bekamajike khazraj wanha ferifawani yaman karage ma darikol kurne denfairas gifanu abdul muttalib gifana dimayata quraish wanhage bodunna idimaya rangala kurimatfulu leva vidal basfulu ibeviye teba mihuna tanoskama ahudi verikan hutte komme mihekan aragen dane sawariyaka adi en jamalin hutte adi teba mihun faba timma faseha wegimwa mehman sarayin hutte teba mihunge kurimatiga nikan diilatikan boduwegen wa raskali ko eba hutte eras gifanu teba mihunge bas aswafiye teba mihunge gaatimaage kan den odagen fiye eras gifanu ge kurimati fulat teba mihun wasilati kamga dakkali gefruge wahakiyan nikan gabul fulu wejje teba mihun ni riyadwalga maakkamge ahul berinne mitaga tibiha duwah maakkon hitew mai datura wejje hindakun inamta debigen wa haluga ras gifanu ge mehman saraya teba mihun embridare ras gifanu ge amru fulkan uda mirashum beru noevene kama izuna fulaka lagen noni mi darbaran hadir noevene kan teba mihun fada baka wanghana wegen nakun nuane demi ba mihun tedwegen mehman saraya hinga jawwe mitaga tibi ehem ves jamaatu ge mihunna efadain mi ba mihun ge macca kanta tartib wejje mi ba mihun mige matiga mahen ha duwa tibi jawwe yafuga edwa ras gifanu abdul muttalib gifanu gedwagin waakul dakwan fatwafiye ras gifanu e abdul muttalib gifane ahurin kali gifanu ge aliuga ilmegge sidrakum wahaga dakkam beenu wejje kali gifanu non anikakan ahurin esidu faalu nukurahutime ekmau kali gifani esidu ge maadun kamga ahurin na fenna tiwe kali gifanan esidu faalu kuran qastu kopime maris kalange esidu faalu kurebuman izna debafma danin kali gifanu ge kibaga mi sidu wani foruigin unnate ekamaki ahurimengi ilmurikam ge khazana ge terega forui rakkaw tirwegimba ahurimen non anikaku belum mana wegimba feffatuga nangenegen hori bodu wegimba khabare nohan qadar hori kame wan vijyati eba fene ekantauga dilsibunga maakama marwe diyamafuga liben hori iturkama ekuligen be ekamen eyannani aam wegen emha insanunge machate adi wakin khaso wegen kaligfanu qawmunge mihunge machate adi kiyeta kaligifanan ikamge iturkan khaso guligen be mikamge khabare fe kaligifanan ingifawe hije abdul muttalib gifan denniviye e ma bigim waras gifane manik fanum fada ras kaleku algumen fada mihuge gatuga sidre vidalomi warabodu hewkam ke ei hituye damiruge terega forui oegen ein janai hariganan uhakamai tazakan dene kame me tiya vidalwa kamige ilmu algundo ekibaga madukamun ei konkamettoye dennevenige manik fana ratte hinai biratte hin qurbane ras gifanu vidalwiye e akhaye midwaswarge tirega hijaz karage tihamatun debomi fali demedga arivet lafen hori kujjak faalu wejjiya welkamge amanaen ekujjaya hawal vevida hotte riyamata daanden ekamge maakan tiba mihuna demi oyda hotte abdul muttalib gifan dannawafiye bayaku mihunge uhaviri kamakagin fawampro deken ay mihaku duha kwes manik fanuge arihun embri dani alugandu embri dafa uhalakai hew kamakagin neve ras gifanuge hayabas bodukamai darjafruge matvirikam bodukamattaka nonnama adi miyavre itura uhawane gotaka faalu kurabetto dannawadan keruni he ras gifanu vidalwiye e akhaye hama karwaru mi ekujjaku duniya faalu kurabane zamane nuwata faalu kurab wafiye ekujjawge namaki muhammade wafa kalnai makamalum fura uttayda hutte
bodful kurahuri kafa kalunai bodbe beke ahurimen kitamme farak hijaz karain kudin faaluima ekujju intizari ga tiwejim mi farak ehenne nuwa hutte maris kijange ebe kale ko ham faalu ga fonu wa pa hutte ebe kale ko nasru weli naki ahurimen gi terem ba bayke eba mi hunagin ebe kale ko nukunnawa ikajange wali weli izzitri kuraba esu ami kiben adawa atiri wejje mi ko nigme kuraba kafarunge hattewge furahai diga khandi hingawa ahuwa kuraba waran awa bimge tere ma bigimba hatantam fatah kuraba kajange kibe alkan kuraba shaytanum birugannawa farsinge ajfangaru nibba budutam muguruba deenaki kongechikka mistakunnan angwa fahutte ebe kajige basfultaki waki wegimba olumennen echike ebe kajige hukumaki adul verikame eyokantakan amur kuraba huri ekanta kuraba unne nubakanta nahi kuraba huri ekantaka duru wadagen batul kuraba unne Abdul Muttalib Gufan danwafiye manikfanu nasibul maras kijange mol kuraba raskan damahattawa manikfanu faatidaful mistakunge kandratuge mechen ufullewan deve mihar kudakudakon algonan engemun eba awde dinghama faal kurebu me raskifanu kibaga nuwe bawe mihen hittirega hinge raskifanu hinful adwafa vidaluye gefulu gandeba vidaluwame ham karwarun kajegi fani ebe kajege kafa kalune miyaki iturfule none kajegi fanu ge izzetirikan uhujigen we මේවති ෆිනි කුරාහේ හිත් තනවස් කුරාහේ කයි ගෆාන්ගේ දරින්ගේ خبر නිකම් බොන බෙදාහේ අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෆාන් දෙන්නිවේ නාරස් කජාන් වනි ගෆාන් ගමර්ෆුල් දම්මානතේ අල්ගුණුගේ දරින්ගේ තෙරේගා අල්ගුණු වකින් ජෝබවා දරියක් වියේ ඒ දරි කෙලිනයි අල්ගුණුගේ කවමුගේ තෙරේ මෑ බිකින්වා බේකමජකා දෙවාෆීමේ ඒ බේකමජකී zuhratගේ අබ්දු මනාෆුගේ වහුගේ දී ආමනතේ රයි එකවනා ආජාස්වේ ඉනිතනා ඒ දරි කෙලුන් නියාව නිමිජ්ජේ එකවනා රකවි ෆිරිහෙන් බේෆලකේ algundu ebe flakan nankiyafa wani muhammad ebe flak eba onne uwe ebe flakam manik faanu devi komme darje dibban ves maras kedange koladum man taras kedange raskifanu vidalu ye udai bim fila dias ahurenge mibas fila nudane kade ifanu ge tia darikal unnak kade ifanu rakati riwahuri kame yahudinge macca birwe riwase ebi hunni eder kalunge adawa terine adikale ifanu ge ekuga ais etiba mihunge kurimatiga miwagata nunigulate evren nota evrenge darinaki e darikalunai ararumbe e darikalun ratum beer kurane mihune miyaki shakkin hurikame none ehataran ahren duniyega hunnane namtae nuhunnane kambes ingeme hunnane nama ahren aswarunai sifang wagin gos madinai kalifanuge raskamge takhtukumga hada hijaz karage mihunge botal maccange karage ehra bodeti farbata mugra fimuhe ekamaku kan hinge umai hingawane molugai den wadigatum mani kuladummat kajangi kibe khaso milku egenne mikan ahoren danna bodukamu nonnama miharu suren edel kalunge tripul kama ekage fanu ekanta mashhur kopi muhe yaki ahoren naka izna jibigen bakam nonu ahoren mikula hangramaga nasru dibi ahoren nam mikara fatahu mi ekage fanu duniya wadagatumge mu'jizatike miyafu aharwandin ahoren mitaqtuwa inumi mustahil kamke indejje nama kaje gfaan ede kelunge khabaragin mitana wadagatumi lazim kamke mikan handmanati nukura baahuri kame dendas gfaanu fumagin tedwe wadagin aamu egen ba darbara nupu wadagin arabinge waftuge emmen gennawa komme mihika kalumihunge firihen diha alunna angen diha alunna sal feramge deheduma diharasajuge rana diharasajuge rissa sateka jamada maabaharu ala frafahuri kurandiyaka debba Abdul Muttalib gefani kurai sonhage viriyakam gawa mihaye vidaluwe angawafa ikaje gefana min komme etchekun dihaba dewafa miba mihun datur kuloman amurfu debafiye fahem miba mihun makkan ata aharnuanis edas gefanun awhare edas gefanun darikadun yaman karage raskaman isije Abdul Muttalib gefan ginigina mihun gatuga vidaluwe timan kaje gefanu podukon ohawani ras gefanun devi inam tawge ginakam kate nonave eras gefanun debbafawa uhavirkamge khabarta kate ei kompada khabarta kettoye mihaku dannawa afiya vidalwani ehera kantan igeni adi dos kola kunne mihinne mihuri turu kale gefanu khabartan ebe kajunnan ingi wadagin olum filafawa hisabe hisaba mibaban tarjama kuloma qasdu kula minbar nimniye den oti mi siyaratuge hatarwana babe ei babu wafati jaddihi Abdul Muttalib wa wasiyatihi li Abi Talib Salamai sallallahu alaihi ituruke gefanu kafa kalun Abdul Muttalib gefanu awhari wahakaya ekade gefanu Abu Talib gefana kurabi wasiyatu wahaka nanget bawe Salamai sallallahu alaihi ituruke gefanu ge
emmiha kantakagen qaima odagen hunnevi amnatu gifanun awharuma fahuga ikade gifanunge kafa kalun abdul muttalib gifane fai e abdul muttalib gifanunge emmiha befrun nabur ituru kade gifana maikon hittawa gaiko gengulubate den fai salamai sulawallibi ituru kade gifanunge umur frun anhar fru furiyama vitana abdul muttalib gifanun awhar je ikade gifanunge umur frun eru sateka sali sahar fule ikade gifanun fastan devni hajune ki atange ikade gifanunge kafa musoyu gari hugaye ikade gifanun awharwi duhuga salamai sulawallibi ituru kade gifanunge emmiha kanta belliyaman abu talib gifana wasiye kurebiye abu talib gifana ki abdullah gifana ebbanu ebba bekalike mikade gifana ki bes mikade gifanu ge bappa abdul muttalib gifanu fadan amiliya ra haram kurabagin hunnawa bekalike mikade gifanu ge aslu namaki abdu manafe rafidin ge bihun ikade gifanu ge namaki imran kam ga hi kurete adi arahri maris kedan ge hi kurebi إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين مياتوغا مننغنون عمرانكي إكليغفان كمغا هيكوغين أوليتي الحافظ ابن كثير بنوبيه مي بايكو ميهون كوغين أولين عجابا فدا كون هيكي مفدا بڑو دوغو اميهون إهداني قرآن نويسنا بابا ياتاي بيديگين ديوانيان أتي عمران غفانو أمبكمنا ربي إني نظرت لك ما في بطني بدار يواهكي den ekawna rakkaw islam dibi isa gefanuge makamade maryam gefane mi qur'anuga kande eligen ba gote a eke hitamme molu miheku namoes emiheku deke lobinne kamaku dogin hadagen emiheku molkofina ei emiha molkulon kamge nuane ekanta wahuri emiha ekurwe malamati kamge mihem begenne buddhivel dusminaves moye rahmetili kabre rangale bonweni masalan salam dibi isa gefani maras kajange makkurwi rasul bekalike ekamaku nasorain ikade gifanu maikuram gos ikade gifani maras kajange darikade okamga hadagatumum den everennan ulen jehifawani abadues ewahaka dekol josana egote noigenne fai rafudinge bibawatu kuttaki waragina echike ewahata bayan kura kare ahure mitaku nule hutimoy den fai salamai sallallahu ituru kade gifanu ekantaka meduga abdul muttalib gifanu abu talib gifana wasiye kurebumun abu talib gifanu ikamagen qaim ehunnevi bafayek wasiye kulayatiwe dariyaku ekantan ada kuran wajibane kamun ekamagen uluwa sifeka noneve fay kade gifanu ituru kade gifanu macca loibai lefa hanhara witkan jifa wani kade gifanu ge ufan evves dari kade kavves jifa noa hisab kate yoful kamai kame hitem huriwe sama hisabate ituru kade gifanu awharful deppehima feni wadaganwa hisabuga onnawage noni abu talib gifanu awharful evves muleppawate evagutakat tayyar wegen dibbi wadagi emme hew fariqola isuru kade gifana emme kurin debage noni abu talib gifana ka fariyen nuklube salamai sallallahu isuru kade gifanu ge tuppu iruga makamal unnai bafa kalun awharu mai kafa kalunai wodbebe flok kade gifanu ballawa bodfu kurevumai mikan kami ekale gifanu alamatu weterin ihu zamanu ge fayfatuga nangane gemba alamatke yamutu abuhu wa ummuhu ويكفله جده وعمه عبد المطلب غفانون اوهارويما arbiinge mihun ekade gefanuge macca salis dos waanden ruima qastu koggen komme duwa ko hendrai haviru babe majlis hada hadagen ekade gefanuge makkamai molkomge waaka daka daka faron tibuwe midwastagwe telega miba mihun alfa maccan udagen kekki ecce nukate lemberinge mihun wada wadiyan hitamage lenta kiya ulnu e tiren emme diveti elleme kamga nukuti ekade gefanuge darikam balun umema kiubi leme mi lemege kurikola ki عيني يجود بدمع درر على ماجد الخير والمقتصر على ماجد الجد وار الزناد جميل المحيا عظيم الخطر على شيبة الحمد ذي المكرمات وذي العز والمجد والمفتخر وذي الحلم والفضل في النائبات كثير المفاخر جم الفخر جنفي أبو طالب يفانكي abdul muttalib gefan fada muda gina musandi mihe none adi keta baljawan vifati mihun gina muda madu bekalike ekade gefanuge gega kana madu vefawa adwasware biya keumuge majlis tayyar wumun abu talib gefanu bidalwe awringe darikalun muhammad gefanu wadagan nawan tiba mihun tibere dimfe ekade gefanu wadagin ega appulu dabba fari kulubasmat fahu nota ekade gefanuge alihuga emihun bes kafi wiya emmen badboduwe kaasake ituru edewe mikontraka abu talib gefanu bidalwe
darikalunnaki hama karwarun barakatiri kujjeke ummu aywanuge kibaen jawabigin we salamai solwallibi ituru kali gifanu tuppu irugaves duwaku banfulu havegin nota angafulu hikkagin ulubati nodikeme enduna wadagin zamzam walum femfadu hippagin hunno nikok ahuremen farikol gawaga dekkiyas ginoduwa fari nukuluwe ibnu asakir riwakura bate jalhamat mun urfutatu kibaen riwabigin be ena bunu be timan en aharaku makkayan iriru makkage mihun uleni ware nohi rattaduwe kaatake timaduwe bajiginawegin qur'ane kamen nohi gene emmen emmenan abdul muttalib gufanu gawaga dakate ekali gufanu hunnevi nama ekali gufanu du'a kurabanikom mihalum fillewa fi suyaye kiyate bay mihun bunete latiyai uzai kariya daman nate bay mihun bunete hubajiga kibaen mes edibaj man nate bay mihun bunete mikale bodeti kanta ki uduge kajan kibe khaso egem wa kantatta biyaye ehem paratakum nuhudene mihem befa obba timam makkayan eltana detinduwege terega darun nadwayan emmen evvegin mikama meduga wahaka dakkam farafuwe timam bes emajisa diyehime bitanga ego miguta wahaka dekewe niko ekakum nefiye tibai konha ararun takin heyye tiba mihuge terega ibrahim ge darikolun ay mihekwes neti mulin fa huswi heyye ehu nevi abu talib gefane nun heyye fahe kaje gefanu du'a kure bima abdul muttalib gefanu ge kajange ijabu nukure bikan eguni heyye demmi ba mihun emme migom maccan ebbaswegen abu talib gefanu ge gandor dura gos miwahaka danno afuwe abu talib gefanu mi ba mihun du'a ko debban nuko dagen fiye kaje gefana ekwa enukui landol kujjaku hiwaniwa kalu bidaganna tere in faadali iren henne ekujjaku watagin kudintake fuwemon kulemon nukumen fuwe demfe abu talib gefanu harampuru tere wedi wadagin gefuluge dorkulai dimayen hutti wadagin kuda irkulak hunno afa ekkele beflak nangawa gefuluge bikkolga jassa lewafa abimatiga baatto afa giya dimayen hingawagin fiye urtaak holumbu fatin ha vilafuke bes neteve ekale gefanu eder kajunge appuluga hippagin haram fulun adi nunikunna wanis eheratanun goguri miheratanun goguri jahafiye ekale gefanu giya wedi wadagatuma himahu duare behem farafiye kuda irkule bisnoye ware bowe waditakum fenhinga ratta tiyagiwe mistakum ufavijje rasul amay sallallahu alaihi ituru kale gefanu kibain abu talib gefanu dikwadage mikantakai adi minon etakame qurayshon hage mihun ituru kale gefanai dikolwegen iru emihunan handan ko debuman ekale gefanu bidaluwi lentagu tirega bifaden kiwa fawe wa abyadu yustasqal ghamam biwajhihi ثمال اليتامى عصمة للأرامل يلوذ به الهلاك من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفواضل مي سلامة صلى الله عليه إترك يغفان رسول كما يجن فنو بيون فهو قريشون هاجي ميهم يغفانا ديكولو يريغانيجن أولو دوسورغا إميهم إترك يغفانا هيتوري غتين هدان أبو طالب يغفانو دونو كرباجين قريشون هاجي بدون زوابكم أولو أولم تريغا abu talib gefanu bidalwi lentawe terem bayelle mikewe mi lemgaves addihe warka batuwe al imam abdul wahid as-safaqsi rahimahullah bikaje gefan bukhari ge sharh ga bunu viyewe abu talib gefanu ge mifada lentakun ekaje gefanu ituru ekaje gefanu nabikan adi nabi kamagen fonu vewnu ge kuri gaves rangala dinwa dagannawa kammacha dalil kure ei bahira rahib abu talib gefanu engi engontaka adi ituru ke gefanu ge kantatta wetirin abu talib ge loflun dik wadagi kantatta kunne abu talib gefanu ituru ke gefanu nabi kan rangala den wadagan nawakan sabitwa kitam hadise be hame ekani ke gefanu ge lentakun ekan eni enone shiain ge mihum mugetoga hifattagen abu talib gefani islam wegen hunne bekedokum ge yai islam di matiga aharu bekedokum ga bune olete bid'a wirin kure anibeku mihun ekali gefani kafarakum ga wahaka dakka ekali gefana laane di ulete fa sunnat jamaatu ge danna bekalunge mazhabaki abu talib gefanu ge hippulga ituru kali gefanu ge rasul kan hama karwarun tedu kurewuma ekwes beru furuwe gunantakun diinuge farutaka kiyaman tiriwe dembi gatun nekkamataka islamakum ga woman nufudene kama ekali gefanu ge akhiratu ge halta kajange kibe engi wodigatun khaso egemba kantattagu tiriye lafa bebume ehenna abu talib gefanu ituru kali gefanu nasur debuma ekali gefanu ge emme ha kanta bedhettewma abu talib gefanu duniyega honne viha duwaga qurayshon hage kafarun ge kibain ituru kali gefanu hani ke libuna nudebumai mikan kami mashhur kan kame ribabigin ve abu talib gefanu awharum ge ajas kampruga jehi halikol bodu umun qurayshon hage bodun evgen bahaka dakka sallawi jawwe
mi muskuli abu talib gifanu ahara wuma fahu aharmenge kiwa muhammad gifana derakam hingafi fahu warabodu madama dibdane mihum bonanete abu talib gifanu duniyega hunne viha dohuga muhammad gifanu euluwaha gotakan uluwa irwesama ekami kurakal nukerune adu denge kaje gifanu ahara wima ekaje gifanu ga aliga hunne yatim zuwanaka hituru gotin hadani taye mibas libna digene noane mihim viru ekaje gifanu duniyega onnoni kok ekaje gifanu ga aliha gosgen muhammad gifanai ahurmenai dimetga insaf gote bani hodate mihin kiyagen abu talib gifanu ga aliha asabat bin rabi'atai shaybat bin rabi'atai abu jahlai umayyah bin khalafai abu sufyan bin harbai adiyes bodunge tireng itabekai ebegin hinga jawwe miba mihun abu talib gifanu ga aliha gosdanwa fuwe kali gifanu ga alihan algunme miya kamaki muhammad gifanu ge kanta mihira hingamunda goi kali gifanu swanghnawe ge nakun nuane ikantakun kabafange din owi bafayai dariyai wakiwe dema firinge demeduga ararun ufedi moli miram midani fasaduma monne mihiriyaki agulmennaka kekkurwene zaataku ekantake none mihem biiru kaligfan duniyega onnawa agulmennai muhammad gifanai ekkurwene kommes mage bani hoddwadi bare kaligfanu netmafahu agulmenge hibai muhammad gifana deragote hingafi wiya ei kiha huturkamettoy kaligfana ki agulmenge terega konfada bekalitoy agulmen midannawani maaka bodu wahake none midannawa agotaki miyewe ekaligefaanu ge kalyangiyan agulmen bes echeti nogwaniye algonmen ki kalyange tawge wahaka ekajege faanu es nudakwaniye abu talib ge faanu bilal wiye tiyage gabul kurabetto ekajege faanu hoda balma annate den mihaku gos denne umum ituru ekajege faanu wadagin fiye miba mihun emmen fumagen tedwe salam kon hadafa ekajege faana eku ikindi jawwe den abu talib ge faanu bilal wiye e ahuringe akajege faanu ge darikalu ne ahurin kajege faana ai wakiwa kam maccan hitam kura haluga den duniye duko fahrime miti bevi kajege faanu ge qawmuge bodunne miba mihun as mitivi kajege faana waaka dakkagin insaf goten hoda rode kajege faanu ge qawmuge bodunnan emihun e dunu kanta devun kietoy emihun es ebrani wara insaf goteke ituru kajege faanu hadis kurebiye egotaki kobatoy abu talib ge faanu bidaluye egotaki kajege faanai kajege faanu ge kalyangi aye emihunai emihun ge kalyangi takaye kajege faanu emihun ge kalyangi takai behwada nuganwaniye erun emihun kajege faanu ge kalyangi ka nobehene tole ituru kajege faanu hadis kurebiye timan kajege faanu midalwa emme basfulen emihun kabul kuraniko tiya kantan onnani rangalan hamajibe timan kajege faanu ge kiban emihun e dunu kantan emihuna devwa fahurime adi midalwa emme basfulaki e basfulu emihun kabul koppi nama arbinge emme miba emihuna bojamba ajaminge emme kiyaman tiriman jehene baheke abu jahl fumagen tedwefa danwafiye kajege faanu ge tiya basfulai adi tiya kala diya basfulai ahure men kabul kura mitwi tayaruge ei fahe kommas fulitoye hadis kurebiye ei la ilaha illa allah mikalimaye mihin ham hadis kurebumun abu jahl attijbal talagen fa bunefiye kajege faanu ge kanta ki bodu ajaib kamke ahare men emmenna miyo jehe huriha muhtadu fijuma rai duniye tirega mihera huriha kamen hingewman emme kajangiyakum fudeni kongatakun heyye kiyanun ehen echi bidalwe ballawase abu talib gifanu bidalwiye e akhu kajege faanu darkaju neve denhama tiyanun ehen goten netitoy kajege faanu ge qawmuge mihun kajege faanai nuruhigen evle kamaki tiyei nuntoy kajege faanu hadis kurebiye ade e bodbe beflaye emihun ehere fenna iru genes ahuringe atuga bahattane namoes minun ehen echin ahure nubna hurime den eba mihun nefuwe den dama nare ebege gotuga hipatta da badaniye kommes kabafangi dinuga hifete to badare mikajege faanu e kanta ki adi wang ule gotebes langala nege zatu e kamke biwa aktabuge bayan saud suratu e kuri kolga langane gembe den emihun nefuwe kajege faanu es timawrengi kalyangi tabuge waakul dakawni ya timawremes kajege faanu ge kalyangi waaka dakka hurimo mihin kiyafa tedwegin hingejawwe demmiya foga abu talib gifanu ge hal kol bodwegen urayshon hage bodunge emmen ekajege gifanu ge nasihatai wasiyen edin atwe jawwe miba mihun ge emmen jama'umun ekajege gifanu tedwi wadagin itinde wadagin innawagen wala dibet khutbae bidalwe emihuna nasihat debiye mi khutbaga ekajege ma basulto ge maunai e arbin ge emmen ne yaba mihuni maras kalange khalqu takun ge tirin iswami ge makuri bayke adi wakin khaso egen urayshon hage mihuni arbin ge hitewe mistakunna kiyaman gani idafada sahibu maniti ba mim ge tirege hibwaru gada kuladana fahulwanum baniti ba mim tirege
ඇම්මති තනවස් කීරිති මෝරිති මෑ මීහුන් වනී තියබෑ මීහුන් තිරේගේ තියබෑ මීහුන් රංගල දන්නාරේ අරබීන්ගේ එහෙම් බෑක වකි මොළු කමෙන් ඔතුමක දුණු කොත් තියබෑ මීහුන් තියතිබි එක්කොගෙන තියබෑ මීහුන් ලිබි නුගන්න මොළු දර්ජේ නොයේ බිගොතුන් තියබෑ මීහුන් වනී ඉතුරුකන් ලිබිෆේ එමිස්තකුන් එතිවෙනි komme molkomigi kurimeche tiba mihun nergenne fahe midarje libiji komme bakuwe macha mistakunna tibe huri hasda veriwe dekolu veriwe gatuma tayyarwe ebbas wevere bigam visnage netama hardafa huri fatilta kassali mi dadiga kemke mihem bigin afurin tiba mihuna kura wasiyata ki miye mihra fenna gefla makkon hitun tiba mihun dono kura huri kame fahe ekantuga kajange russewumai ulum fasewumai tibtanga sabitwe tibewumai hutte adi tiba mihunge timage mihuna rahme wasil kulawmai timage kamge gayakam waki wiyanu di hifetma rakati riwate fahe ega umruta digumai adadu iturumai adaba terim birugatmai hutte dikolu veriwe gatmai ekakan hewkame liben anikaku nuruhumai mikankan tiba mihun du kollate fahe tiba mihunge kuriga hajakwe diha bayak hajakwe diyei mikankamne dati hali jehigin go adafi komme miheka tiba mihun ijab dere kamen edin atujje mihekan emiha edunu kame fuddadinu ekatigin vi magakum fuddade hori kame fahe dirsibe hinduga maakan libmai maruma fahuga nan dibetivun hori nikan kamge dakka ule wahaka dogun hadi nukulawmai amanatan adakulain tiba mihunge macchen hutte ma mihunge tirega lob verikan iturwe aamunge bentuga maakan libe hori mi dekanta gunne adi muhammad gefanan hewkon hituman ahurin tiba mihuna wasiye kurame fahe ekaje gefanu ki qurayshon haage mihun ekaje gefanu e namal laaiq mukamai eku demiheku demeduga khilafe neti al amine kiya nandigen ule adi arbinge emmen lobiwa mihanun heyye